Nakon Kirikovih avantura, epske priče o Azuru i Asmar i Delilinih avantura u Parizu. Pripovedačice, koju ćeš nam priču ispričati? Onu koju želite. Želim da se dešava u Egiptu. Ne, u Sudanu. Ne, u Maroku. Ne, u Averniji. Ljudi sa samo jednom pričom nemaju mnogo mašte. Jednu priču o ženi. Ne, priču o muškarcu. Zgodno, mogu da ga zamislim. Evo me, tu sam. Otkrijte novu priču Michela Osloa Zaljubljeni su, ali voljeli bi da nisu. sa divnom odećom. I nakitom. I crvenom loptom. I krofnicama. Da probam. Gluposti. Volim kad se priče lepo završe. Prestanite, ona ne može da priča o svemu tome. Mogu. Vi ste mi dali ideje za nekoliko priča. Kroz 3 divne priče pratite avanture mladog kralja koji traži krunu u Egiptu, lepog divljaka koji se u šumama bori protiv nepravde i princeze koja se zaljubila u prodavca krofnica. A kako se zove ta priča? Faraon, divljak i princeza Michela Osloa, uskoro u bioskopima.